8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei iko, o na sarava la Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki kei na sere. Sere Vou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Na Sere Vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci ena bogi vinaka nikua. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena wasi ni gauna vinaka qo, ena vuku ni kena donumaki tu mai na noda porokaramu ni Rogo Sere Vou. Veitokoni tiko kina na kabani na veikabani qo na Bounty ena bogi nidai. Vakabula tiko yani qori ki vei kemuni na sema tiko mai na 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM e Rakiraki, vaka kina mai Ra, o ni sema tiko mai kina qori. Sega ni guilecavi kina vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua. Vakabula tiko yani qori ki vei Peta Maliefo kei Vilisi Vakacegu. Peta Maliefo, e sega ni mai vanua ni vakairoiro qo. Ia, vakabula raraba tiko ga yani vei kemuni na itokani ni sema toka mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura ena vuku ni noda porokaramu qo ni Rogo Sere Vou. Me vakaduvaretaka tiko ena vuku ni porokaramu qo ni Sere Vou kei Bounty. Na vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Bounty Premium Rum, ena vuku ni nona tokona tu na itavi era qarava tu ira na noda daunivucu. Ena vuku ni kena vakarautaki vakavinaka na veisere eso. Eda dau mai rogo italanoataka tu kina na veika ka da sega mada ga ni da sotava. So na italanoa era talanoataki tu ena sere. So na italanoa ni luvu, so na italanoa ni vakacalaka, ia, so na italanoa ni dodomo, so na italanoa ni veidomoni, so na italanoa tale ga ni kavoro Peta Maliafo. Ia, da vakavinavinaka ki na kabani qo na Bounty Premium Rum ni rawa ni biuta e dua na gauna, se tokona e dua na gauna, me mai voqa voutaki kina na veisere vovou qo. Ia, nikua, ena bogi edaidai, dua tiko kina na noda sere vou eda na mai rogoca tu na kena italanoa ena bogi edaidai. Qo na italanoa ga me baleta tiko na italanoa me baleta tiko e dua na sere vou eda sa qai mai ciqoma tu ga ena loma ni vica ga na miniti sa oti. Qo na nodratou sere, na ilawalawa ni Kui ni Waisalasala. Qo e dua na matasere qo na Kui ni Waisalasala. Ka veiliutaki tiko kina na turaga qo o Nativote Ravuseni. Na turaga qo o Nativote Ravuseni. Cauravou ni Kadavu mai Nasegai. Tikina o Ravitaki. Susu ka sucu ka tubu cake mai ena vanua mai Vualiku, mai na Vanua Levu, ena tikina ko Vaturova, ena koro ko Nayagalevu, ena yasana o Cakaudrove. Na yaca ni nona matasere ena Kui ni Waisalasala. Liutaka tu ga na matasere qo na cauravou qo. Ka katona kina na sere eda na vakarau mai rogoca tiko ena bogi nikua. Ena sere qo o koya ga e katona. Vakatagitaka ga na sere eda na mai rogoca tiko ena bogi edaidai. Oya na Youth Band e Valelevu. Ia, na italanoa ga ni sere, me sa da na mai rogoca mada ena bogi nikua. Talanoa ga ni sere, rau sota tiko ga e dua na gone tagane kei na dua na gone yalewa. Mai na koro Nairukuruku, mai Naitasiri. Dau kilai tu nodratou koro na cauravou qo na iTaukei ni Waluvu. Ia, ra tiko tale ga kina ni bula saka kevaka ni sema saka tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia na cauravou qo mai cakacaka tiko ki na dua na kabani ni tara vale mai Nabua. Suva ga qo, rau qai mai veikilai kina kei na gone yalewa. Na gone yalewa rau veikilai qo, gone yalewa qo vaka me nodratou dauniveisomi se na pay clerk na gone yalewa qo. Toso tiko na nodrau veikilai, yaco sara me rau sa veivinakati na rua qo. Kila ko na gauna ga ni veisomi. Oti la baci lai tarogi tale yani na payslip. Rawa ni kerea mada na noqu payslip. Sa lako sara tiko ga kina. Koya na siwa vakamalua mai vei iratou na iTaukei ni Waluvu. Kila ga ni sa luvu mai, ni sa gole mai na wai qori me sa luvuta mai na veibaravi qori mai na colo. Sa da kila ga na veika ena oti mai. Ia, toso tiko na nodrau veikilai, yaco sara me rau sa lai veivinakati na lewe rua qo, toso tiko tale tiko ga na bula. Toso vata na kena dredre rau lako curuma. Mani yaco dua na gauna me sa rau veibiu na lewe rua qo, o gone yalewa, me sa gole tale ki na dua na tabana. Rau sa mani tu veiwaki na lewe rua qo, dina ni se qai mai bucini wale tiko ga na nodrau veidomoni. Ia ena vuku ni cakacaka e kacivi kina na gone yalewa qo, rau sa mai cavuka kina na nodrau veitalanoa. Mani cavuka sara kina na vuku ni sema ka rau mai bucina voli. Ia, me vaka ga na kabu, ia, Lita Laurai, e dau mosi, ka sa qai dau mosita tu na cauravou qo, ni a solia na nona dina, kei na nona solia na nona dodomo, kila, na solia sara ga o koya na yalona vua na gone yalewa qo. Ia, qai dau mala tu ga ni nona vosa na cauravou, noqu turaga mataqali qo. Ni gauna ga me dau vakasamataka kina na nodrau veikilai kei koya na gone yalewa qo, dau oca ga ni dau vakanananu, na vakanananu, dau kaya ga o koya. Ni gauna me dau vakanananu kina, e dau culacula ate. Culacula ate, se dau culai na yatena, ena vuku ni nona dau vakananuma na gone yalewa qo. Sa qai mani kerea kina na noqu turaga mataqali qo, lai kerea o koya na noqu turaga naita qo, kerea ni buli e dua na sere. Ia na sere ya, sa na mai voqa voutaki tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Qo na nodratou sere na ilawalawa na Kui ni Waisalasala. Yaca ni sere qo, e Culacula Yate. na Sere Vou. Veitokoni kina na Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia, eda sa mai rogoca rawa tale tiko ena bogi vinaka nikua na noda sere vou eda sa mai voqa voutaki vei keda, mai vakasikataki, mai tavoci tale tiko ga vei keda ena bogi vinaka nikua. Totoka sara na voqa ni domo vaka kina na kena veicurumaki toka i loma na veivakatagi eso me vakataucokotaka kina na rorogo e tiko ena ka vakakamikamitataki kina na sere qo. Da vakavinavinaka tale tiko yani kina vuvale, nodra vuvale na turaga iliuliu ni sere, ka vakauta mai na sere qo ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko ki vua ena vuku ni sere sa da mai rogoca tiko ena bogi nikua. Vaka kina, vaka kina na veika e sa da mai, na italanoa tale ga me baleti rau mataqali vata kei na gone yalewa ka rau veidomoni kaya. Ia, sa da mai rogoca tiko kina ena nodrau, na nona sere vou ena bogi vinaka edaidai, e? Ia, rai tale tiko ga na vakavinavinaka tiko qori ki vei Ravu Seni Delai. Na vuku ni nomuni sema tale toka ga mai ena bogi nikua, ena vuku ni noda iyau oti qo ni rogo sere vou kei Bounty Premium Rum ena bogi edaidai. Meu vakamacalataka tale na turaga qo. Na turaga ka vola na sere qo, oya o Nativote Ravu Seni. Na cauravou ni Nasegai mai Kadavu. Oya na noda sere vou ena bogi edaidai, o ni sa nanumi tale tu ga yani kina na itokani ni dova tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, na vakanuinui vinaka ni Siga ni Sucu. Vagolei tale tu ga qori ki vei Kelepi Uluivuna. Mataqali, sa keimami vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai ena kena cabeti bula tale ga e dua tale na yabaki ni bula vou. Domona tu na ilala na voqa ni Delai Dokidoki, qai namaka tale tiko ga mai na sere ya, na kena post. Kevaka o taleitaka na sere ya ni Culacula Yate Vei Iko, nanuma tiko mo subscribe ena channel ni YouTube e tiko kina na sere ya. Ia, tekivutaki mada na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. E au tale tiko ga ni noda sere vou kei Bounty, Bounty Premium Rum ena bogi nidai. Vakabula tale vei Jimmy Hawkins, ni bula vinaka mai 34 Hope Street mai Brisbane. Peta Maliefo, kila o iko. Vaka kina vakabula tale vei Naseini Navakaroko, ni bula vinaka mai na nimeti ga ni kina na lewe ni nomu matavuvale Nukumataqila, vuvale Seserua, vuvale Dranabo, dou bula vinaka. Turaga ni Delana Waqaliti, ni bula vinaka. Isa, mai Lomaloma, mai Lautoka, dou bula vinaka. Vaka kina vei Peta Maliefo, isa, kere ka voro tiko mai na marama qo. Wili, au vakabula vei iko. Vaka kina vei Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka tau. Vakadinadina vinaka tale tu yani Tarusila Delai, ni bula vinaka, veinanumi tiko yani na siga ni sucu nei Tonia Camaivuna. Nona sa cabeta bula tale mai ni ka 18 na yabaki ni nona bula, veinanumi tiko yani qo ena igani mai Batiki mai Lomaiviti, a Kapasi Delai na turaga na tamamu, kei Ana Delai, sa loloma tale tu ga yani vei kemuni. Sema Tuvou, ni bula vinaka, veinanumi mai na ratou na mataqali o Naitaka, na tobu ni Qio Vugalei mai Tailevu, dou bula vinaka. Lidia Babakobau, ni bula vinaka, mai Mudu Koro, Lomaiviti, vakabibi ga na nanumi tiko yani ira lewe ni koro e Viti kei vuravura. Imsi Fasio, ei, talofa from Kioa. Bula vinaka, bula vinaka. Eremasi Raise, ni bula vinaka, na votai ga kina na tali ibe, vaceli toqori e vale, tinai Luke kei tinai Lesa e Navurevure. Tix Butaqa, mataqali ga o iko. Nemani Kubu, ni bula vinaka, Vunidrala boy. Mai sema tu mai qori mai Australia. Lusiane Raica, malo bula, me kena ni mai yani kina qori, Visari vei Biu, Bera, Viri, Talebulo, Lagi, Taletoka kei Ratu Isoa. Dou bula vinaka. Ei, bula vinaka, Tuicuku LB, Laisani, bula vinaka. Imsi Fasio, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Peta Maliefo, ia tou sa uca yate mada yani. Wow. Vakina vei Kelepi Ulivuna, ni bula vinaka mataqali. Isa, nanumi tale nomuni siga ni sucu ena siga vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani, kalougata tiko na bula kei na veiqaravi. Amelia Vax, bula vinaka, bula vinaka Yasa. Ana Seini Navakaroko, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou qori Sakoca, Minia Sivosi, Mikaele Dreu, Mister Mikaele Buka Drokadroka, o turaga Naita Sakaraia kei Vilikesa Varau sa sema tiko ena bogi nikua. Peta Maliefo, glutaki ga o iko. Filorina Waqa ni Drola Cola vinaka, me nanumi yani vei kemudou na sema tiko ga mai qori mai Ceva kei Otago. Dou bula vinaka, Meme Sena Vitinia, o Va, dou sa bula vinaka. Era Nadi Seni Teteva Mavai, ni bula vinaka kemuni. Vakina vei Akeneta Rayawa, ni bula vinaka, me nanumi yani vei rau na mai Veibuni. Lena Railau kei Ana Seini Tauwaqa. Sereana Lewakini, ni bula vinaka. Mai na Waqa Bena mai Naitasiri, bula vinaka mataqali. Vakabula tale vei Ana Vueti. Ni nanumi tiko yani kina under 14 ena Ratu Kadavulevu School. Sema Rayawa, ni bula vinaka tau. Me nanumi yani kina Ima Eta, Divasiti Bulou Sera, kei Sema ga qori ena Rokara Road, dou bula vinaka. Lari Gacaucau, ni bula vinaka, me nanumi tiko yani kina qori ena Funky Fish Surf Resort ena Yatu Malolo, dou bula vinaka. Iosefo Seavula, ni bula vinaka mai Mariko, bula vinaka qo Mariko Damodar mai Laucala, dou bula vinaka, e. Ei, Tuicuku Laisani, Tinai Vili, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina Buwaqa mai Vatulele vei Laisani, Miriama, o Ili kei Liva, o Di, o Mili, o Emosi, o Nikola, vaka kina vei Matilita Lavinia mai Vacavari tu ga, ina cakacaka vakoro ni vula sa vanadaku. Kei na vua na turaga na Tui Buwaqa, ena vuku ni qaravi tavi. Lautiki Vikatoria, ni bula vinaka mai tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou qori mai Kioa. Sikeli Bainivalu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, me qai nanumi yani kina qori vei kemuni ga na cakacaka tiko ga qori ena Crowne Plaza mai Nadi. Dou sa bula vinaka, loloma tale tu ga yani qori vei dua na gone yalewa ni koro tiko kei rau vuli. Sa loloma vakabibi tu yani. Epeli Seru Junior, drau bula vinaka, me qai nanumi yani qori o Bull and Bar, dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Cava tale tu ga kina na noda program qo ni rogo sere vou, qai nanuma tiko mai mo tiki tale ga ni veisivisivi ni kena winitaki na hempa mai na kabani qo na Bounty ena bogi vinaka nikua.